A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv daaih mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mangc gaax doh-hnoi mbuo duqv hoqc taux wuov, mbuo m'sieqv dorn mienh daux gaux nyei qaqv se haih njoux mbuo nyei hmuangv doic, haih beu mbuo nyei m'jangc dorn. Mbuo zungv daaih gaengh taux da'yietv kang fai da'yietv ginc, mv baac mbuo duqv buatc taux gorngv maaih ziex nyungc dongh mbuo oix zuqc hnamv taux. Aav dangh mbuo oix gorngv taux gorngv mbuo se benx ninh nyei m'sieqv dorn, fai mbuo zoux ninh nyei auv, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux. Jaa-ndaangc mbuo oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac orqc. Janx-Kaeqv gorngv bangc, bangc naaic mbuo Mienh yaac gorngv bangc orqc. Bangc haaix nyungc ga'naaiv ndoh jienv, bangc haaix nyungc ga'naaiv nyatv jienv. Ninh mbuo nor gorngv kuonx bangc, mv baac mbuo nor gorngv bangc liuz haaix nyungc ga'naaiv. Hnangv ninh mbuo gorngv nor se bangc haaix nyungc ga'naaiv kuonv jienv, ndoh jienv, nyatv jienv wuov nyungc eix leiz orqc. Naaiv se gorngv taux bangc wuov joux waac wuov. Mienh muoz-doic, jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorngh liuz nor, mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv orqc. Mbuo gapv jienv doic i dauh, ndongc naaic nyei hnamv, maiv dungx bungx ndortv mbuo laengz nyei waac. Maiv maaih, maiv maaih, maiv dungx nzauh mbuo nyei cai-doic, mbuo laengz nyei waac maiv haih bun ndortv. Meih gorngv nyei waac gengh zien, meih maiv gorngv nduov, lorh beiv gorngv zien yie gengh a'hneiv. Hnamv, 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 yie hnamv meih, yietc liuz yietc seix, mbuo dongh diuh nyei juangc yie. Meih bun Saadaan bieqc daaih, zorc cuotv mbuo nyei zien hnamv. Zoi oix zuqc daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo, bun mbuo laanh zuqc hnamv laanh, hnangv Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo. Naaiv cingx daaih bun mbuo nyei cai-doic gengh maaih njien-youh. Yie gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, zeiz meih daaih yie duqv meih zoux doic, bun mbuo i dauh i dauh ganh hnangv zien hnamv doic, yie caux meih yietc liuz yiem. Saadaan bieqc daaih, zorc cuotv mbuo nyei zien hnamv. Fai oix zuqc daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh nyei jaa-dengh mbuo, bun mbuo laanh zuqc hnamv laanh, hnangv Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo. Oix aqc cingx daaih bun mbuo nyei zoih doic gengh maaih njien-youh. Yie gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, zeiz meih daaih yie duqv maiv zoux doic, bun mbuo i dauh i dauh ganh hnamv, zien hnamv doic yie caux meih yietc liuz yie. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz, mbuo gorngv taux ih hnoi mbuo daaih taux da'yietv ginc fai da'yietv kang, mbuo se benx ninh nyei m'sieqv dorn. Mbuo hiuv nyei fai mbuo zoux auv nyei mienh maaih yietc nyungc gong dongh mbuo oix daux gaux mv baac se haih aqc nyei se haaix nyungc ga'naaiv. Cuotv liuz mbuo za'gengh oix zuqc zorqv ziangh hoc, guangc ziangh hoc, siev ziangh hoc. Liuz aengx maaih mbuo oix zuqc goux jienv mbuo ganh nyei hnyouv, fioux mbuo ganh nyei hnyouv cing-nzengc daaih. Mbuo hnangv haaix nor haih goux jienv mbuo nyei hnyouv, fioux jienv mbuo hnyouv bun ninh cing-nzengc, mv maaih haaix nyungc guv guaix nyei za'eix, mv maaih haaix nyungc orqv nyei hnyouv weic mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux. Mbuo oix zuqc yiem Ziouv nyei nza'hmien laengz bun Ziouv saax mbuo, liuz zoux taux horpc dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei. Mbuo oix daux gaux hnangv naaic, jiez gorn oix weic mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux. Mbuo ganh oix zuqc weic mbuo ganh daux gaux, tov Ziouv saax cuotv dongh mv cing-nzengc nyei jauv, mbuo hnamv daaih mv benx nyei jauv. Mbuo qiex jiez jienv daux gaux weic ninh nyei jauv. Mbuo nouz jienv ninh nyei hnyouv, caux jienv mbuo saauv ninh nyei dorngc nyei jauv, liuz zoux bun mbuo ziang naaic haaix jangx daux gaux mv baac hnangv longc daux gaux nyei waac mborqv ninh, fai daanc ninh, ziqv ninh, zoux bun ninh mv benx yiem. Se gorngv mbuo maaih hnyouv im, mbuo maaih hnyouv qiex jiez nouz jienv, maaih dorngx mv buangv hnyouv, fai mbuo mv guangc ninh nyei zuiz, naaiv se benx maiv horpc nyei jauv. Mv gunv mbuo haiz mbuo hnangv nor zoux se horpc nyei, weic zuqc ninh zoux duqv ziex nyungc bun yie mun nyei, mbuo mv hiuv hnangv. Ninh ndongc haaix nyei zoux daaih bun yie za'gengh haiz im gau, mbuo mv mengh baeqc, mbuo mv haiz, mbuo mv buatc. Mv baac naaic se maiv horpc Ziouv nyei za'eix. Se gorngv mbuo hnyouv corc se mv duqv fioux nzengc daaih, mv baac mbuo oix bun Ziouv dau mbuo nyei daux gaux waac, mbuo hnamv daaih haih nyei fai? Aqc duqv haic nyei orqc. Weic zuqc mbuo hnamv mangc gaax, beiv taux wuom-ginv, beiv taux ih zanc Janx nyei tengx mbuo dorh wuom nyei wuov deix ga'naaiv. Se gorngv mbuo maaih hnyouv im, maaih hnyouv qiex jiez, mv guangc mienh nyei zuiz, ninh se beiv hnangv ga'naaiv la'hlopv. Yietc zungv naaic ninh daaih torngv jienv zaeqv jienv mbuo nyei wuom-jauv. Wuom ninh maiv haih daaih, taux ndaamv-jauv ninh cuotv nzengc mi'aqv, weic zuqc maaih zuiz dangv jienv. Hnangv naaic mbuo oix weic mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux, mbuo oix zuqc fioux mbuo ganh nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv bun ninh horpc daaih. Oix zuqc zorc mbuo ganh ndaangc cingx daaih haih tengx ninh daux gaux. Se gorngv mbuo haih zorqv mbuo nyei naaiv nyungc hnyouv, dongh mbuo haiz hnyouv mv baengh orn, hnyouv mv kuh yiem, laaix mbuo m'jangc dorn zoux nyei jauv fai gorngv nyei waac, mbuo oix zuqc zorqv mbuo haiz naaiv nyungc hnyouv bun Ziouv nzengc, jiu bun Ziouv, za'gengh jiu bun ninh. Mv zeiz gorngv la'guaih gorngv jiex jauv waac, la'guaih mbuox Ziouv aac, yie zorqv nyei deix yietc zungv jiu bun meih, tov meih tengx yie mbenc. Meih la'guaih gorngv jiex jauv nyei waac, naaic daaih dorngx mbuo mv duqv bun ninh, la'guaih gorngv hnangv. Se gorngv mbuo la'guaih gorngv, mbuo daaih mv duqv bun ninh hnangv naaic, mv maaih haaix nyungc haih goiv yienc mbuo nyei maengc, yaac mv maaih haaix nyungc haih goiv yienc mbuo i hmuangv nyei jauv. Nzunc baav mbuo zoux auv nyei mienh, mbuo haih longc daux gaux nyei waac zoux doqc mbuo ganh, fai mbuo longc daux gaux nyei waac gorngv doqc mbuo nyei m'jangc dorn. Weic zuqc mbuo hnangv nor zoux naaiv se mv zeiz zoux daaih ei Ziouv, yaac mv zeiz horpc. Mbuo zoux nyei se ei mbuo ganh nyei hnyouv, ei mbuo ganh nyei ga'qiex zoux. Mbuo oix zuqc hoqc hiuv mbuo ganh, hoqc hiuv Tin-Hungh hnangv haaix nor, ninh oix haaix nyungc. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo funx gorngv mbuo oix jiez gorn zoux horpc nyei jauv, oix jiez gorn zoux kuv gong, mbuo dingc hnyouv oix weic mbuo m'jangc dorn daux gaux, se benx yietc nyungc kuv gong. Mv baac mbuo ganh mv duqv mbenc mbuo ganh, yaac mv duqv fioux mbuo ganh. Mbuo ganh ziang naaic benx yietc norm la'bieiv, benx yietc ndunh la'fapv, benx yietc nyungc ga'naaiv la'hlopv dangv jienv mv bun Ziouv dau mbuo daux gaux nyei waac. Nzunc baav mbuo daux gaux, mbuo se hnangv qiex jiez jienv daux gaux, butv jienv qiex daux gaux, dorh mbuo m'jangc dorn nyei jauv daaih ngopv bun Ziouv muangx. Naaiv mbuo ganh yaac zungv daaih mv puix caux Ziouv gorngv aqv. Mv baac mbuo ganh zoux jienv mingh, hnangv nor nor Ziouv maiv haih dau mbuo nyei daux gaux nyei waac. Meih ganh se hnamv mangc gaax, ziex nyungc sic mbuo weic haaix diuc daux gaux liuz, yaac haiz sekv-sekv nyei, haaix jangx Ziouv mv haiz fai Ziouv mv muangx mbuo nyei daux gaux waac nor. Mbuo ganh oix zuqc mangc, mbuo ganh yaac oix zuqc hiuv, weic zuqc mbuo mienh jienh buatc mienh zoux dorngc nyei jauv, mv baac mbuo ganh dorngc nyei mbuo mv jangx zuqc. Weic naaiv Yesu se daaih gorngv, Ziouv Yesu gorngv taux waac-beiv bun mienh muangx oc. Ziouv Yesu gorngv, weic haaix diuc mbuo mbuox mbuo nyei gorx-youz fai mbuox mbuo nyei a'nziaauc doic, mbuox mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv gorngv, Yie tengx meih baan m'zing nyei la'fapv, fai baan ga'naaiv mbung, biomv ga'naaiv mbung. Mv baac mbuo ganh nyei m'zing maaih yietc nqanx ndiangx, mbuo zungv mv zorqv cuotv. Mbuo hnangv deix nor haih mangc duqv buatc tengx mienh baan la'fapv. Naaiv se beiv taux mbuo nyei dorngc zungv gauh hlo mienh nyei, mv baac mbuo mv hiuv. Mbuo kungx gaav laaic zoux gorngv, mienh dorngc, mienh waaic, mienh mv benx, mbuo se longx nyei. Nzunc-nzunc nzaeng jaax mv zeiz mbuo dorngc, kungx mienh dorngc hnangv. Mbuo m'sieqv dorn mienh, mbuo jienh hnangv nor hnamv. Mv baac ei Ziouv mangc, Ziouv mv tengx haaix dauh. Ziouv yaac buatc mbuo zoux horpc nyei jauv maaih nyei. Dangh jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv taux, se gorngv i hmuangv maiv dongh hnyouv, i hmuangv nzaeng jaax, fai daaih taux oix bun nqoi doic, naaiv mbuo mv haih ceng gorngv maaih dauh longx nzengc, maaih dauh waaic nzengc. Ndongc haaix maaih dauh hnyouv ngaengc, ngaengc taux Tin-Hungh nyei zien leiz. Da'faanh ninh yietv ngaengc taux Tin-Hungh nyei zien leiz, ninh mangc haaix nyungc ninh buatc mangc mv bieqc m'zing, muangx haaix nyungc ninh haiz mv bieqc ninh nyei m'normh, mv taux ninh nyei hnyouv. Mienh kuinx nyei waac ninh haiz la'huotv, ninh haiz nyauv zuqc ninh hnangv, tengx mv zuqc haaix nyungc ninh. Norm hoc naaic ninh kungx haiz ninh kouv, kungx haiz zoux haaix nyungc yaac ninh ndortv buonv, zoux gong yaac haiz ninh zoux gauh camv, mv baac haaix jangx mv baengh fim, ninh buangh nyei jauv ba'laqc mv baengh fim haic. Naaic mbuo ganh hnamv, se gorngv meih naaic fu'jueiv fai naaic muoz-doic cien-ceqv, naaic mbuo nyei a'nziaauc doic fai juangc laangz mienh, ninh mbuo haih gorngv zien waac mbuox meih, mv baac meih za'gengh oix muangx nyei fai? Meih za'gengh mbuoqc duqv nyei fai? Se gorngv ninh mbuo maaih doic gorngv zaqc nyei mbuox meih nor, ziex nzunc mbuo m'sieqv dorn mienh, mbuo hnamv nyei jauv naaic mbuo hnamv yietc bung, ei mbuo nyei m'zing jaax mangc, mbuo mv zeiz ei Ziouv nyei m'zing jaax mangc. Weic naaiv nor longc jienv jiex mbuo oix zuqc fioux mbuo ganh, zorqv mbuo ganh zoux sung mingh weic mv bun maaih haaix nyungc haih daaih torngv zuqc mbuo daux gaux nyei waac. Ziouv a'hneiv nyei muangx mbuo daux gaux nyei waac. Mv dungx bun mbuo ganh nyei zuiz daaih zorqv mbuo daux gaux nyei waac caangv mingh. Mv dungx bun mbuo nyei zuiz benx yietc nyungc tei bun Saadaan haih daaih caangv mbuo daux gaux nyei waac dorh mingh zoi guangc. Zoux bun mbuo daux gaux yaac haiz baeqc baeqc daux gaux, daux gaux ndongc haaix lauh yaac mv buatc haaix nyungc. Daux gaux gauh haiz kouv nzengc, siangx tuix bouc nyei, mv baac mv buatc mbuo nyei m'jangc dorn maaih haaix nyungc goiv yienc. Naaiv se mbuo mv haih guaix ninh. Naaiv se mbuo ganh cuotv, mbuo ganh oix zuqc zaah mbuo ganh. Nzunc-nzunc daux gaux, meih oix zuqc naaic gaax Ziouv, yie maaih haaix nyungc dongh waac torngv zuqc daux gaux nyei waac nyei fai? Mbuox Singx Lingh, mbuox meih, kuinx meih gorngv meih maaih haaix nyungc dongh waac zoux mv horpc nyei fai? Mv dungx kungx dingc jienv gorngv mbuo nyei m'jangc dorn dorngc, ninh daaih mv benx, ninh zoux sic bun yie mun, ninh mv goux yie, ninh mv mangc yie, ninh mv mangc fu'jueiv. Mbuo mv dungx gorngv naaic, mbuo mangc mbuo ganh ndaangc. Weic zuqc meih gorngv meih hnamv Tin-Hungh, meih hiuv duqv Ziouv, meih jienh mingh zoux leiz-baaix, meih jienh mangc Ging-Sou, ih zanc meih jienh hnamv taux oix jiez gorn weic ninh daux gaux. Weic naaiv mbuo mv mangc gorngv ninh dorngc haaix nyungc aqv. Mbuo oix zuqc mangc gorngv mbuo maaih haaix nyungc mv horpc nyei fai. Se gorngv maaih haaix nyungc mv horpc, mbuo oix zuqc zoux sung, mbenc dangh bun ninh sung nyei jiex mingh, mv bun maaih haaix nyungc daaih nqenx mbuo daux gaux nyei waac. Hnangv naaic mbuo haaix zanc daux gaux weic mbuo nyei m'jangc dorn, Mbuo oix zuqc nyouh nyei, maaih noic nyei, za'gengh mv bungx guangc, gengh nanv jienv, hnoi-hnoi zanc-zanc daux gaux. Maaih deix mienh zanc-zanc weic m'jangc dorn daux gaux, mv baac mbuo daux gaux nyei waac naaic la'guaih gorngv njiec jauv hnangv. Mv zeiz gorngv za'gengh longc nzengc hnyouv, longc nzengc lingh wuonh, longc nzengc sienx fim, ziepc zuoqv nyei tengx ninh mbuo daux gaux. Meih hnangv deix nor tengx mienh m'jangc dorn daux gaux. Maaih deix daux gaux nangv nyei gorngv diqv dien hnangv, Ziouv aac, tov meih beu jienv ninh oc, tov meih goux jienv ninh. Fai maaih deix gorngv, Ziouv aac, tov meih tengx yie mbuo i hmuangv oc, bun yie mbuo haih dongh hnyouv nyei juangc jienv yiem. Aengx maaih yietc joux dongh mbuo jienh daux gaux mbuox Ziouv nyei se haaix nyungc? Ziouv aac, tov meih tiuv ninh. Ziouv aac, tov meih goiv yienc ninh. Ziouv aac, tov bun ninh goiv yienc ninh ganh nzuonx daaih benx kuv mienh. Tov meih tiuv ninh. Mbuo zanc-zanc daux gaux se oix bun Ziouv goiv yienc mbuo nyei m'jangc dorn, mv baac mbuo mv jangx taux mbuo ganh. Mbuo kov jang dorng jienv jaa nor, ziex nyungc mbuo mv hiuv, mv baac mbuo yiem jienv lauh deix, mbuo ziouc jiez gorn buatc ziex nyungc jauv. Hnangv naaic mbuo daux gaux nyei ziangh hoc mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh hnamv ninh da'hnangv hnamv mbuo nor. Ziouv korv-lienh mbuo nyei m'jangc dorn da'hnangv korv-lienh mbuo nor. Ziouv a'hneiv ninh da'hnangv a'hneiv mbuo nor. Mv maaih gorngv a'hneiv mbuo gauh camv liuz nzorng mbuo nyei m'jangc dorn, fai hnamv ninh gauh zoqc deix, hnamv mbuo gauh camv deix. Mbuo mv dungx dorh mbuo nyei hnyouv mingh beiv Ziouv, weic zuqc Ziouv ninh daic weic mbuo nyei m'jangc dorn caux mbuo fih hnangv nyei oc. Ninh zuqc siev ninh ganh nyei maengc. Ziex nzunc mbuo hnamv nyei jauv kungx hnamv taux tengx mbuo ganh. Weic naaiv nor mbuo zuqc hiuv taux gorngv, ziex nzunc mbuo hnamv nyei jauv mbuo duqv daaih mv hnangv. Maaih deix mienh hnamv daaih, O, yie duqv longc jienv dauh dorn, yie duqv longc jienv dauh fin-saeng, yie duqv longc jienv dauh doqc Ging-Sou nyei mienh, yie za'gengh duqv yietc dauh kuv nqox, yie gengh duqv yietc dauh m'jangc dorn dongh waac longx nzengc, dunh yunh nzengc, nyungc-nyungc nzoih zunh nzengc yiem dauh m'jangc dorn aqv. Haaix nyungc jiez gorn mbuo buatc mv nzueic mv yaauc, mv baac mbuo gorngv naaic nzueic nyei, kuh mangc nyei, a'hneiv nyei. Ninh gorngv ninh naaic mv zeiz mienh jienh mienh, ninh se lueic nyei, mbuo yaac haiz mv benx haaix nyungc, diev duqv nyei, guangc duqv nyei. Mv baac yiem lauh deix mbuo jiez gorn haiz youx. Ninh gorngv waac mbuo yaac mv oix aqv. Ninh zoux nyei sic mbuo yaac haiz nqemh nzengc mi'aqv. Hnangv naaic mbuo a'hneiv taux gorngv mbuo duqv dauh mienh longc jienv mbuo hnamv daaih longx nzengc aqv. Ninh daaih caux fin-mienh leih mv go, weic zuqc ninh hiuv duqv Ging-Sou, ninh benx sienx Ziouv nyei mienh. Mbuo ziouc oix bun nyungc-nyungc dunh yunh nzengc. Liuz mbuo aengx hnamv gorngv, se gorngv ninh haih goiv ninh ganh nzengc, dongh mv yaauc nyei jauv ninh haih tiuv daaih benx yaauc nyei jauv nzengc nor, nyungc-nyungc longx nzengc aqv, mv maaih waac gorngv aqv. Mv baac maaih ziex dauh mienh, mbuo longc jienv lauh deix mbuo ziouc buatc, mbuo ziouc hiuv aqv, gorngv mbuo nyei m'jangc dorn mv zeiz hnangv mbuo hnamv nor. Mbuo hnamv nyei mienh se ninh oix zuqc gorngv waac suonc nyei, ninh oix zuqc hnangv nor zoux, ninh oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv yie oix nor gorngv. Liuz mbuo gaav laaic zuqc gorngv, O, ih zanc ninh maaih ziex nyungc mv yaauc, mv baac mv benx nyungc. Aav dangh lauh deix yie maaih maanc goiv ninh, yie zoux bun ninh goiv, yie ganh tengx ninh tiuv nzengc. Mbuo hnamv daaih mbuo benx yietc dauh kuv mienh, mbuo benx yietc dauh kuv auv, liuz nor mbuo ziouc haih goiv mbuo nyei nqox daaih benx kuv mienh. Mv baac juangc jienv yiem lauh deix mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo maiv haih goiv yienc mienh nyei maengc. Mbuo zuqc buatc gorngv ninh caux mbuo mv fih hnangv. Mbuo oix zuqc daaih lorz Tin-Hungh haaix nyungc dongh waac haih nyauv zuqc mbuo fai nyau zuqc mbuo, mbuo oix zuqc zorqv guangc mingh. Hnangv naaic mbuo jiez gorn buatc mbuo nyei m'jangc dorn zoux sic, gorngv waac, zoux gong, ziex nyungc mv hnangv dongh mbuo oix wuov, mbuo ziouc jiez gorn mingh gox Tin-Hungh aqv. Mbuo mingh daux gaux, mbuo mingh caux Ziouv gorngv. Se gorngv meih gengh zatv meih ganh njiec maaih hnyouv oix lorz Ziouv nor, Ziouv ziouc oix caux meih gorngv ndaangc. Mbuo hnamv daaih oix mbuox Tin-Hungh tengx mbuo zorc, tengx mbuo fioux, tengx mbuo wuotv dangh mbuo wuov dauh m'jangc dorn weic zuqc ninh zoux ziex nyungc yie maiv oix. Mv baac se gorngv mbuo za'gengh lorz Ziouv, Ziouv buatc gorngv mbuo horpc zuqc zorc mbuo ganh ndaangc, fioux mbuo ganh ndaangc aqv. Mbuo ganh oix zuqc goiv yienc mbuo ganh ndaangc, tiuv mbuo nyei hnyouv daaih dongh ngaengc nyei hnyouv, maux nyei hnyouv, oix zuqc tiuv daaih bun ninh mau nyei. Oix zuqc zatv mbuo ganh njiec. Mbuo ganh oix zuqc wuotv taux mbuo ganh njiec, Mbuo ganh oix zuqc bun Ziouv zorc mbuo, ceix mbuo daaih benx siang-mienh. Tin-Hungh cingx daaih haih jiez gorn yiem mbuo nyei jangc dorn zoux gong. Mbuo nyei jangc dorn nyei maengc qiemx zuqc goiv yienc, mv baac mbuo oix zuqc goiv yienc ndaangc. Mbuo oix zuqc hoqc hiuv gorngv, zorqv nyungc-nyungc bun Ziouv, ei Ziouv nyei m'zing mangc, mv zeiz ei yie oix wuov, mv zeiz ei yie hnamv daaih zeiz aqv ziouc zeiz aqv, weic zuqc Ziouv se mv zeiz baamh mienh. Ziouv se benx Ziouv, ninh mangc duqv buatc dauh dauh mienh. Ninh hiuv nzengc meih yaac hiuv nzengc meih m'jangc dorn. Mbuo benx haaix nyungc mienh, m'jangc dorn benx haaix nyungc mienh, Ziouv buatc nzengc. Meih mv zuqc gox ninh lorqc, ninh hiuv nyei. Yietc nzunc diqv dien diqv dien, mbuo oix zuqc jiez gorn siev jienv mbuo ganh daux gaux weic mbuo nyei m'jangc dorn. Mbuo hnamv jienv tengx ninh mbuo zoux longx, mv baac maaih deix mbuo buatc zoux liuz mbuo mv duqv longx, aengx bun mienh hemx mbuo, bun mienh nzorng mbuo. Weic zuqc mbuo zoux se nzunc baav naaic mbuo zoux mv horpc Ziouv nyei za'eix, zoux bun m'jangc dorn mv nyunc mbuo zoux nyei jauv, yaac mv siouc mbuo gorngv nyei waac. Mbuo mv zeiz oix tengx ninh mbuo daux gaux gau, lai-hnaangx mv mbenc mv lorz, haaix nyungc bun ninh ganh zoux nzengc, fu'jueiv lui-houx, liangx-ndeic, saeng-kuv, zaangh lo haaix, douz lo haaix, bun ninh ganh mbienv. Mbuo daaih mangc jienv huaav, zueiz jienv huaav daux gaux, naaiv se mv zeiz. Naaiv tengx mv zuqc ninh. Meih jiez gorn zoux hnangv zungv dorngc nzengc mi'aqv. Maaih deix mienh mv oix zoux haaix nyungc gong nor, ninh mbuo da'eix koi jienv zunh doz waac muangx, fai zoux daaih ninh mbuo benx yietc dauh hnamv haic Ziouv nyei mienh. Ziangh hnoi ziangh hnoi muangx zunh doz nyei waac. Liuz aav dangh mienh zoux gong ninh gorngv ninh daux gaux. Mienh oix zuqc zoux naaiv zoux wuov, ninh gorngv ninh mv duqv kungx, ninh zuqc muangx zunh doz waac. Ninh zuqc nitv Tin-Hungh fatv nyei muangx. Mbuo hnangv nor zoux naaiv jaa zoux bun m'jangc dorn jaa ngaengc, jaa maiv oix. Mv zeiz liemh mbuo mv oix, liemh Tin-Hungh ninh zungv nqemh mi'aqv, weic zuqc mbuo zoux nyei jauv maiv horpc. Hnangv naaic mbuo zuqc jiez gorn fioux mbuo ganh zoux horpc, horpc zuqc zoux nyei gong mbuo zoux sung, mbuo lorz ziangh hoc lengh nyei, mv bun mingh hoic zuqc m'jangc dorn fai guangc jienv fu'jueiv, guangc jienv mbuo nyei gong-bou mingh. Mbuo nyei hnyouv mv buangv hnyouv haaix nyungc dorngx, mbuo gunv guangc haaix norm dorngx im, maaih haaix nyungc nzungh dongh wuov im nyei baeng cuotv daaih. Qiex jiez mienh nyei hnyouv, mbuo zuqc zorqv cuotv daaih. Mbuo mv haih daux gaux, la'guaih daux gaux nduov Tin-Hungh fai gorngv jiex jauv nyei waac. Mbuo zuqc mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh oix haaix nyungc, tov Tin-Hungh ganh fioux mbuo daaih puix duqv caux Ziouv gorngv waac. Dongh zinh ndaangc mbuo gorngv mbuox Ziouv, Ziouv aac, tov meih goiv yienc nyei m'jangc dorn, tengx nyei m'jangc dorn, dorh ninh nzuonx daaih lorz meih. Ih zanc mbuo oix zuqc tiuv daaih daux gaux gorngv, O Ziouv aac, tov meih tiuv yie, tov meih goiv yienc yie, tov meih zoux gong yiem yie nyei maengc, tov meih longc yie benx yietc dauh dongh waac haih tengx meih zoux gong nyei mienh. Tov meih goiv yie, goiv yienc yie ndaangc, mv zeiz goiv yienc nyei m'jangc dorn ndaangc. Mbuo daux gaux nyei ziangh hoc mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo caux Ziouv gorngv waac. Mbuo zuqc daaih duqv horpc nyei, mv zeiz daaih gox fienx, mv zeiz daaih dorh mbuo m'jangc dorn zunc bun Tin-Hungh muangx, fai zorqv mbuo m'jangc dorn maeqv bun Tin-Hungh muangx. Tin-Hungh hiuv nyei lorqc, meih mv gaengh gorngv, Ziouv hiuv, Ziouv buatc nyei. Mv baac Ziouv oix caux meih mbenc sung ndaangc, zorqv meih ganh nyei sic, zorqv meih ganh nyei hnyouv mbenc sung liuz, cingx daaih aengx haih mingh tengx mbuo nyei m'jangc dorn. Hnangv mbuo maaih deix mbuo dorh gu'nguaaz faix ziangh hoc, mv hiuv gorngv mbuo naaic mbuo uix guaax ndaangc fai mbuo nyanc ndaangc. Se gorngv hnangv yie ganh nor, yie mbenc ziangx hnaangx, liemh fu'jueiv nyei mbenc heuc ninh mbuo daaih nyanc. Fu'jueiv nyanc hnaangx donc nor, mbuo bun ninh mbuo caux mbuo zueiz jienv dieh. Mbuo gaanv zorqv mbuo ganh nyei nyanc sung mingh, nyanc beuv liuz nzunc mbuo uix ninh mbuo kuh zoux aqv. Maaih deix mienh mingh uix fu'jueiv ndaangc, mbuo ganh zungv gaengh duqv nyanc. Aav dangh zoux dangh nor, lai-zengh, lai-zengc fai lai-zaanc, nduov waac lai-zaanh buangv dieh nzengc. Aav dangh fu'jueiv la'guaih nyopv, la'guaih faeqv, la'guaih faatv, zoux waaic nzengc. Nzunc aqv, uix zuqc fu'jueiv yaac lauh, mbuo ganh yaac hnyouv sie, zoux zoux nyungc mv duqv nyei. Ziouv oix bun mbuo ganh liuc leiz mbuo ganh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, se hnangv nor. Liuc leiz mbuo ganh, mbuo ganh nyanc beuv, mbuo ganh zuqv jienv, sai jienv houh hlaang, daapc jienv heh aqv, mbenc ziangx aqv, zengc fu'jueiv nyei buonc, mbuo ziouc aengx tengx ninh mbuo zoux. Mbuo yaac haih zoux, zoux duqv sung, yaac zoux duqv mingh. Mbuo mv zeiz mv liuc leiz mbuo ganh dongh sin mbuo mingh tengx mienh, aqc duqv tengx, aqc duqv zoux. Naaiv se daux gangx. Mbuo zuqc zoux mbuo ganh, fioux mbuo ganh, bun mbuo ganh cing-nzengc nyei yiem Ziouv nza'hmien, mv maaih dorngx gorngv, mv maaih dorngx nqemh, mv maaih haaix nyungc nqenx mbuo daux gaux nyei waac. Liuz mbuo manc-manc tengx ninh mbuo daux gaux. Mbuo daux gaux se mv zeiz zorqv ninh dorngc daaih mbuox Ziouv. Mbuo daux gaux naaic bun mbuo hnamv ninh, korv-lienh, bieqc hnyouv ninh wuov diuc hnyouv. Oix zuqc hlo jienv mingh, bun Ziouv buatc gorngv mbuo za'gengh hnamv taux mv daanh mienh, mbuo mv la'kuqv ninh, mbuo dorh ninh nyei jauv daaih mbuox Ziouv, tov Ziouv tengx mbenc. Mv zeiz daan mbenc ninh, mv zeiz daan liuc leiz ninh, aengx liemh mbuo ganh yaac oix zuqc liuc leiz. Naaiv Ziouv gauh kuh zoux gong. Hnangv naaic nzunc nzunc mbuo daux gaux, mbuo ganh seix zaah mangc gaax mbuo ganh oc. Mbuo maaih haaix nyungc dongh waac dorngc jienv Ziouv nyei fai? Mbuo maaih haaix nyungc dongh waac zoux daaih mv zeiz jauv nyei fai? Mbuo maaih haaix nyungc zoux daaih laengc jienv m'jangc dorn nyei fai? Liuz mbuo kungx gorngv mbuo benx kuv mienh, m'jangc dorn benx mienh waaic mienh. Mbuo kungx gorngv gong mbuo ganh zoux, m'jangc dorn mv tengx. Se gorngv hnangv nor nor, mbuo ganh longx-longx nyei zaah mangc mbuo ganh, mbuo hnamv nyei horpc nyei fai? Mbuo funx nyei jauv zeiz jauv nyei fai? Ziouv mangc njiec daaih hnangv mbuo hnamv nor nyei fai? Mbuo mv dungx tengx mbuo ganh jiex ndaangc, mv dungx congh mbuo ganh jiex ndaangc fai bouc mbuo ganh jiex ndaangc. Ziouv ninh oix mbuo a'hneiv nyei juangc jienv yiem, mv zeiz juangc jienv nzaeng, juangc jienv hemx fai ngopv oc. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo maaih noic, bun mbuo maaih Ziouv nyei hnyouv, weic bun mbuo haih zoux duqv horpc Ziouv oix bun mbuo zoux nyei. Mienh muoz-doic aac, mangc daaih ih hnoi ziangh hoc yietc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo, bun meih mbuo baengh orn nyei yiem. Haaix dauh oix jiez gorn daux gaux, tov Ziouv tengx meih mbuo biux mengh ziux bieqc mbuo nyei maengc, ziux bieqc mbuo nyei hnyouv, bun mbuo mangc duqv buatc gorngv mbuo maaih haaix nyungc mv horpc Ziouv nyei hnyouv, bun mbuo laengz guangc, bun Ziouv saax nzengc liuz, bun mbuo cing-nzengc nyei jiez gorn weic mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux oc. Hnangv naaic mbuo ih hnoi ziangh hoc yietc nzengc nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo mangc aengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.